Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла. Салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, вай хӀара сийлахь беза гӀазот, тхо дуьнен чохь беш болу Делан герга беш болу некъ, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца йохкайча долуш, дуьненахь, эхартахь АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара беза сийлахь АллахӀ Дала баийтина фарз мархин бутт тахана чекхбевлла вай. АллахӀ Дала Делера салам-маршаллица дуй, маьрша беана хуьлийла. АллахӀ Делера салам-маршаллица маьрша а дӀагӀойла хӀара мархин бутт. АллахӀ Дала къобалдойла вайн марханаш. Лайна хало АллахӀ Делан дуьхьа йолуш, Дала мелехь язйойла. Дала дуьненан а, эхартан а баккъал шен къинхетам тӀебоссийна, баккъал вай хӀокху дуьнен чохь, хӀокху бӀешерашкахь вай къомо Делан некъаца хьоьгуш долу дуй, баланаш, сингаттамаш дуй, даккхий дуй, инзаре тӀекхочуш долу хӀуманаш дуй, уьш ла а ловш, Деле доӀанца, и Делан некъ дуй, боха ца беш, и Дела, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьненна а масал гойтуш, хӀокху дуьненна и маршо, и паргӀато, хӀокху дуьненна и бусалбал, и нохчалла, и Делан дика мел долу хӀуманца дуй, вай масал гойтуш дуй, хьабохьуш болу хӀокху некъаца АллахӀ Дала декъал дина, дуьненан а, эхартан а баккъал барт болуш, баккъал бусалба дин долуш, нохчийн къам долуш дуй, хӀокху дуьненна масал долуш АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана вай хӀокху дуьнен чохь баккхий беш болу кхиамаш, вай тӀаьхьалонна ваха буьйш болу некъ, тӀаккха иза вайн уггар дуй, довза дезаш дерг, хаа дезаш дерг вай къоман, иза вай барт бу, иза вай маршо ю. ХӀокху дуьнен чу уггар еза кхоьллина АллахӀ Дала маршо ю. И маршо АллахӀ Дела цхьаъ веш верг, тавхьид хьолехь верг дуй. Иза эцу маршонца хила везаш, и маршо дӀаяккхийта йиш йоцуш хӀокху дуьнен чохь дуй. Цхьана адаме, цхьана хӀумане дуй, бакъо йоцуш, эццул АллахӀ Дала ша хьаделла совгӀат ду и Дела цхьаъ веш волчун. АллахӀ Дала цу некъа тӀехь вай нисдина, эцу маршонца долуш, баккъал хӀокху дуьнен чохь дуй, вай веш догӀмаш дуй, и доккхуш долу, и доккхачу гӀазотехь нисделла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ихдина сиратал мустакъим бохуш, и хӀора ламаз вай кхайкхамца, баккъал вай ихдина сиратал мустакъим бохуш беш болу кхайкхам, АллахӀ Делан дуьхьа даггара а болуш дуй, цӀена а болуш, АллахӀ Делан некъаца баккъал нисдала нийят долуш, цу тӀехь хьоьгуш къа а долуш дуй, и лардеш долуш, эцу динца АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь дуй, эхартан а Дала декъал дойла вай. Тахана вай синош цамгар хьалдаьхна, тахана хӀокху марха кхабарца, зикарца, доӀанца, ламазца дуй, сагӀанца АллахӀ Деле кхайкхам беш дуй, и вай синош эцу боданах ца дита, и вай синош эцу цамгарца ца хилийта дуй. Иза хьалдаьккхина, баккъал дог-ойла цӀанйина Деле а дирзина, хӀокху дуьнен чохь дуй, и бакъдолу бусалба дин, цуьнан хазалла, хӀокху дуьненан АллахӀ Делан гӀонца дуй, и толамца гуча а даьккхина, и бакъдолу Делан дош Къуръанца дуй, цуьнан хазалла, хӀокху дуьнен чохь цуьнан Ӏилма, беркат дуй, хӀокху дуьненна иза гуча а даьккхина, баккъал хӀокху дуьнен чохь дика масал долуш вай нохчийн къам беркате а долуш, АллахӀ Дала декъал дойла. Ас даггара юха тӀаккха декъал до-кх шу, хӀокху беш вай кхаьбна хӀокху мархин баттанца, хӀокху дуьнен чу вай Деле сатуьйсуш, вай йина хӀокху баттахь дуй, Ӏамалца, вай дина доӀанаша, вай АллахӀ Деле герга йоцчу некъаца хьегна долу къа баккъал АллахӀ Дала къобал дина, декъал дина, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, и тӀедогӀуш долу мархин бутт дуй, АллахӀ Делан гӀонца вешан даймахка, хӀокху дуьнен чу массанхьа тӀекхача йиш йоцуш дӀасадевлла лаьтташ долу вай нохчийн къам цӀа а дирзина, нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненахь къобалйина, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, хӀокху дуьненахь дика масал долуш дуй, ларам болуш дуй, барт болуш дуй, Делан некъаца долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вай. Вай дицдан мегар дац, эцу керста карахь, эцу гӀазкхаша дуй, хӀокху бӀешерашкахь вай тӀехь мел чӀогӀа дуй цара хӀуъа латтийнехь, Мел чӀогӀа церан империш хилахь, мел чӀогӀа церан гезгнаш, хӀуъа хилахь, армиш хилахь. Амма вайца АллахӀ Дела мел ву, хӀокху дуьнен чохь, иза массо а хӀуманел, хӀокху дуьненан массо а хӀуманел лекха, веза, сийлахь АллахӀ Дела ву, Цуьнах вай тешна ду, Цуьнан кара болх вай дӀабелла а бу. Дала мукъалахь, хӀокху дуьненахь, эхартахь, АллахӀ Дела тешарца, баккъал эцу Делан некъаца вай барт болуш, вай чекхдовлар, цул деза, цул боккха толам хир боцуш ду. АллахӀ Дала хьаделла совгӀат ду. Дала цу тӀехь чекхдовла, Дала барт цхьаъ бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу АллахӀ Далла санна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.